וויפיל דו זאלסט פאלן, איין מאל, צוויי מאל, דריי מאל, הונדערט מאל, טויזנט מאל, הייב דיך אויף, הייב דיך אויף, דאס איז לעבן. איינער ענדיגט די לעבן ביי זעכציג יאר, איינער לעבט ביי פערציג, אשרי מי שחסמו ימיו במהרה, איינער ענדיגט עס שפעטער, אבער די געדאנק פון דעם איז, לעב און גיי. די זעלבע זאך איז ביי גשמיות. א איד האט פרובירט אין ביזנעס, פאר איין זאך, ער איז געפלויגן פון א דזשאב. וויפיל מענטשן האבן צו פארציילן דווקא ווי ער האט געמיינט פון יענע דזשאב האט אזוי ארויסגעקוקט דארט האט מען אים געפייערט, דארטן איז ער געפלויגן, דארט האט ער געהאט א נקודה, און פון דארטן איז זיין ישועה אנגעהויבן מצמיח זיין. ס'האט אנגעהויבן קומען די ישועה. די הייליגע תנא רבי עקיבא, וואס רבי עקיבא איז אזוי גרויס, אז די גמרא זאגט מסכת מנחות פארציילט די גמרא אז משה רבינו איז ארויף געקומען אויבן הימל זעט דער אייבערשטער איז קושר כסרים דער אייבערשטער שרייבט די אלע תהילים האט ער געזאגט אז משה רבינו די אלע תהילים וואס איז דא זאגט ער משה עס וועט קומען איינער וואס וועט לערנען אזויפיל הלכות על כל קוץ וקוץ געפרעגט ווער איז דאס זאגט ער הייליגער רבי עקיבא די נשמת רבי עקיבא רבי עקיבא בן גרים האט זוכה געווען אז דער אייבערשטער כל אשר יהיה תחת השבט עשירי יהיה קודש ער האט זוכה געווען צו גיין תחת דעם הייליגן באשעפער, דער הייליגער תנא רבי עקיבא, צוזאמען מיט אים קיין השגה אין דער הייליגער תנא רבי עקיבא. רבי עקיבא האט זיך געזען אויפגעגעבן, ער האט געזאגט, ניין, איך גיי נישט אויף, כ'גיי גיין לדרום, א ראש ישיבה פון פיר און צוואנציג טויזנט תלמידים, איך גיי עפענען א ישיבה פון פינף בחורים, פינף בחורים, איך דארף ווייטער ללמוד וללמד, איך דארף ווייטער מרביץ תורה זיין. און ער האט גענומען רבי יהודה, רבי יוסי, רבי שמואל, רבי שמעון, ער האט אנגעהויבן רבי מאיר, ער האט אנגעהויבן, און פון דא האט זיך תורה ווייטער אנגעהויבן גיין, קוק ווי אונז זעמיר אנגעקומען פון דעם, דאס איז די שמחה, נישט שפסקו למות, דאס אז שפסקו למות איז געקומען צו א point אז אונז האמיר ארויסגענומען א לימוד, אונז האמיר אלע ארויסגענומען א לימוד, יעדער איינער וואס לעבט תשפ ה נעמט ארויס א לימוד פון דעם טאג און דאס איז די שמחה, מיר גיימיר טאנצן בר יוחאי, שלח נפשך שמא ששון מחבריך, וואס ביסטו געווען מער אנדערש פון יעדעם איינעם? דו רבי שמעון בן יוחאי ביסט געווען א תלמיד פון הייליגן רבי עקיבא, וואס רבי עקיבא האט אוועק געשטעלט א כלל גדול פאר יעדן איינעם, געב נישט אויף! ווי שווארץ ס'זאל זיין, ווי שווער ס'זאל זיין, הייב נאכאמאל אן, הייב אן קליין, הייב נאכאמאל אן גיין דיינע steps, און מיט סייעתא דשמיא, און מיר זיכער קענען בעזר השם מיט דעם מצליח זיין. אונז דארף מיר איין זאך וויסן, אז ס'קומט אזא הייליגע טאג ווי לג בעומר, ס'קומט א הייליגע טאג פון לג בעומר, איך נעם זיין ברענגט הייליגער רבי ברוך מעזשביזשער ברענגט ער דארטן, אז עס האט זיך אנגעטון רבי ישעי' יום טוב און ער געווען מורא'דיג בשמחה, האט ער געעפנט דעם זוהר און ער האט אנגעזאגט תנא אלקי רבי שמעון יוחאי האט ער געזאגט, פון די תנא רבי שמעון בר יוחאי לערנט מען אונז אויס אלקי, אז ס'איז דא א באשעפער, דאס איז תנא אלקי, עס לערנט זיך אויס אז ס'איז דא א הייליגער באשעפער, און באקאנט א בית אהרן, דער בית אהרן זאגט אז ווער ס'האט אמונה אין רבי שמעון בר יוחאי, האט חיזוק אין רבי שמעון, ער גלייבט כשם שהקדוש ברוך הוא לכל, יעדער קען עס, דער אייבערשטער פאר יעדעם איינעם, כך רבי שמעון בן יוחאי לכל, רבי שמעון בן יוחאי איז פאר יעדן איינעם, אידן זעען אותות און מופתים, אויף דרך אגב האב איך געזען א אינטערעסאנטע זאך, איך בין געווען ביים הייליגן שרף, איך בין געפארן ארויפגיין, איך געוואלט לערנען מקיים זיין וואס שטייט אין הייליגן מאור עיניים און ישמח לב, אז מען קען פאר, איך וואלט ביידע זאכן מקיים, סיי לערנען פון אים און סיי ארויפגיין פון ציון, האב איך געעפנט דעם ספר דארטן תורת השרף, האב איך געזען אינטערעסאנטע זאך ווי דער הייליגער שרף האט פארציילט, איך בין געווען ביים זיידן, ווען איך בין געווען א יונג קינד, איך ווייס נישט ווי עס שטייט נישט ווי אלט איך געווען, ווען איך בין געווען א נער, א יונג קינד, האב איך געזען ווי ס'קומט אריין צום זיידן, זיין השגות, קומט אריין צום זיידן, די הייליגע קאזשניצער מגיד איז געווען זייער פארדווייקעט, און ער האט נישט געעפנט, און די צוויי מענטשן זענען דארטן געשטאנען, און די הייליגע מגיד האט זיך נישט וויסנדיג געמאכט. זיי זענען ארויסגעגאנגען און פרעגט, זיידי, ווער זענען זיי געווען? ס'איז געווען אליהו הנביא מיט ר' שמעון בן יוחאי. כ'האב אבער נישט געוואלט פארלירן מיין דביקות אין הייליגן באשעפער, האב איך מיך נישט וויסנדיג געמאכט. קען פארשטיין איך האב מיך אבער זעהן קען ממש אראפגיין פון זינען. נאכאמאל, די הייליגע קאזשניצער מגיד האט געהאט ביי זיין טיש אליהו הנביא מיט די הייליגע ר' שמעון בן יוחאי, און ער האט זיך נישט וויסנדיג געמאכט ווייל ער האט נישט געוואלט פארלירן זיין דביקות וואס ער געהאט יענע צייטן אינעם הייליגן באשעפער. על כל פנים הייליגער רבי שמעון יוחאי אונז האמיר נישט קיין השגה כדאי רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק יכול לפטור את כל העולם כולו רבי שמעון יוחאי קען די אלע זאכן טייערע אידן ס'איז א זמן א זמן מסוגל מאוד באקאנטע מעשה איז דאך יעדער איינער קענט דאך די מעשה אויך ביים הייליגן רעבן הייליגער רבי זיך געווען דארטן ס'איז געקומען רבי כסלעש ווערצבערגער איז געקומען און מיטן ער געהאט זיין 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 שוועסטער איז געווען רבי יצחק לעווי'ס רעבעצן ר' פעלער איז געהייסן געווען זיין שוועסטער כ'מיין ס'געווען זיין שוועסטער זי האט זייער נישט געווען כ'מיין ס'געווען תשי"ג איך האב נישט געטראכט ס'געווען תשי"ג איז געווען מ'געדענקט ביי מיטן לג בעומר טיש אז דער רבי זאל זאגן זינגען א ניגון, זאגט מ'האט שוין אלע ניגונים געזינגען, דער רבי געהייסן מ'זאל נאכאמאל אנהייבן בר יוחאי, און מ'זאל עס זינגען אויפן אויפן דאס מ'זינגט אויף מלך רחמן בר יוחאי נמשחת אשריך, ס'איז געווען א געוואלדיגע סארס, דער רבי אליינס איז דא אויף א tape וואס מ'הערט ווי דער רבי זינגט עס, פון יענעם דאס איז געבליבן אויפן די בענדלעך, הערט מען ווי דער רבי זינגט און דער רבי האט געפועלט א ישועה, זי געלעבט נאך יארן יארן שפעטער האט זי געלעבט אין די אלע זאכן. די באקאנטע אויך טיש די הייליגע רימניצער יעדער קען דאס אויך די הייליגע רימניצער קומען צום רבי'ן לג בעומר, אמר ואמרת, על כל פנים ס'איז א געוואלדיגע זאך די קאך די די וויפיל מ'פארציילט וויפיל מ'האט געזען ווען אונזער הייליגער רבי די הייליגע צדיקים כ'דענק די הייליגע טיש פון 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 ספינקער רבי זכרונו לברכה ס'האט געפלאקערט ס'איז געווען ס'איז געווען א א א א אש קודש מ'האט געפילט אין די גאנצע לופט א אש קודש ס'איז געווען אלע זאכן וואס איז דא היינט איז אזויפיל אידן גייען זיי די אלע זאכן מ'נעמט זיך צאם מ'איז זיך מ'איז זיך משמח מ'פרייט זיך יעדער איינער פרייט זיך מ'פילט מיט מיט די ירושלימ'ער אידן כ'הער זיי ברענגען א א א א מעשה פלא ברענגען זיי דארטן אז אזוי מעשה פון הרב ר' אברהם הלוי ער פלעגט יעדן טאג ביים בענטשן ביי און ביי שמונה עשרה ביי ברכת ירושלים עירך האט ער געזאגט נחם נחם השם אלקינו את אבלי ציון וירושלים האט מיטגעפירט אבלי ציון אזוי האט ער געטון אין מירון אויך לג בעומר ווען ער געענדיגט דאווענען שמונה עשרה האט דער יהיה ק געזאגט פאר רבי חיים וויטאל זכרונו לברכה, כ'האב געזען בהקיץ רבי שמעון בן יוחאי ווי ער שטייט אויפן קבר און ער זאגט מיר, גיי זאג פאר דעם מענטש, דער אברהם הלוי, ער זאגט גיי זאג פאר אברהם הלוי, פארוואס זאגסטו נחם די טאג פון מיין שמחה? גיי פארוואס זאגסטו נחם? זאגט ער, ער האט נישט האבן קיין ברירה, נאר אזוי זאגט ער, נאר ס'וועט זיין זיין נחמה בקרוב, ס'איז נישט דורך קיין חודש און נעבעך א קינד איז אים אוועק, קינד איז אים אוועק, ער האט געדארפט מקבל זיין תנחומים, נאך איינעם אויף זיך האט ער געדארפט זאגן, האט רבי חיים וויטאל שרייבט דארטן, כתבתי זה להורות, איך שרייב דאס מ'זאל וויסן אז ס'איז דא א געוואלדיגע מנהג בפרט רבי שמעון בן יוחאי איז געווען פון די פינף תלמידים פון רבי עקיבא, פאר דעם איז א זמן שמחה לג בעומר, מען זאל נישט מתאבל זיין גארנישט לג בעומר זאל זיין בשמחה כדי עס זאל נישט קומען צו קיין עונשים, אלא מצוה לשמוח שמחת ר' שמעון בן יוחאי, און טאמער וואוינט מען אין ארץ ישראל זאגט ער זאל מען גיין אויפן קבר און זיך דארט משמח זיין, ברענגט ער פרי עץ חיים, ס'איז א מעשה נורא, ס'איז א מורא'דיגע מעשה, קיינמאל נישט געהערט די מעשה, א מעשה נורא. ווי ווייט דאס מיינט, ס'קומט יעצט די הייס, ס'גייט קומען פרייטאג, יעדער זאל זיך מער זיך משמח זיין, מ'קען זיך משמח זיין, און דער אייבערשטער וועט זיכער העלפן, ס'וועט זיין גוט פאר אלע אידישע קינדערלעך, ס'קומט אראפ א געוואלדיגע פרנסה לג בעומר אויך, כ'זעה שטייט אין תורת יהושע ברענגט ער דארט אין די מאמרי לג בעומר, ברענגט ער א געוואלדיגע זאך, פאר דעם זאגט ער תיכף בלג בעומר ווערט נמשך סוד הפרנסה, והכל מודה בעצרת נעמה לכם, און ס'איז קמח תורה, דאס קומט אויס עצרת, הכוונה ער גייט אריין אין די אלע זאכן, פנים זאגט ער לג בעומר איז מעורר, ס'קומט צו געוואלדיגע פרנסה פאר אלע אידישע קינדערלעך. רבי שמעון יוחאי, ברענגט זיי דארט, רבי שמעון יוחאי בענטשט די אלע וואס קומען, אזוי זאגט מיר הייליגער אר"י הקדוש, ער האט געזאגט אז ער בענטשט יעדן איינעם און אויף זיין ציון, קוים ווער ס'קען נישט זיין ביי זיין ציון, מ'איז ווייטער דא און מ'איז זיך מדבק, יעדער איינער קען לערנען מאמרים פון הייליגע תנא רבי שמעון, ווי מ'עפנט אויף א גמרא דרך אין מסכת שבת דף לג, לייג איך באקאנטע סימן דף לג מסכת שבת איז די גמרא אויף לג בעומר, דאס איז לג לג בעומר דאס איז די סימן וואס איז דא. על כל פנים, אלע אידישע קינדערלעך קענען יעדער בעטן, ס'איז א זמן מען קען געהאלפן ווערן אויך דארטן מיט אלע ישועה ורחמים, דער ברטנורא ברענגט א אינטערעסאנטע זאך, ער האט געשריבן א בריוו פאר זיין ברודער דער הייליגער ברטנורא, זאגט ער, באים מכל הסביבות, מען קומט אהין דארטן פון אלע סביבות, מדליקין עליה, מען שיקט דארטן אין י"ח אייר זאגט ער צינדט מען לעכט, און ס'טוט זיך דארטן ווער ס'זאגט כל הנקרות נפקדו וחולים נתרפאו, אלעס ווערן דארטן אויסגעהיילט, און אלעס גייט ווייטער, על כל פנים. אונז קען מיר, אונז קען מיר אסאך נאך מאריך זיין, כ'האב געזען שימלויער רב ברענגט ביידע, איך רעד פון שימלויער רב, בין איך געווען אויפן וועג אהיים, בין איך געווען אויפן פליגער האב איך געטראפן ידידי הרב הגאון ר' נפתלי ווייס זאל זיין געזונט און שטארק, ר' נפתלי ווייס, ער דארטן אין שימלוי, ער איז געגאנגען דארטן מיט הרב ר' קלמן ליבערמאן פון אבותינו, געוואלדיגס נצירות וואס דער אבותינו טוט צאם בין טאקע בין צו מאגניץ אויך, יעצט זיי פארן קיין שימלוי, גייען דארטן זיבער בויען אסאך משפחות האבן שימלוי, די עהרנרייכס נאך, די טינורס זענען אויך אייניקלעך פון שימלוי, ס'איז אסאך גרויסע משפחות, ס'איז א גאנצע גרויסע בית החיים. זענען זיי דארטן און יעצט און זעהן וואס מען קען טאקע טוהן, ס'איז א א א נורא נורא נוראות, ס'איז נורא נוראות, מען פארציילט טאקע וועגן זיין זיידע, נישט קיין חילוק, זאל מען נישט יעצט אריין גיין אין די נקודה, ברענגט ער דארטן אז די שימלויער רב ברענגט די לחם שלמה פון שימלוי, זאגט ער זכות דעם צדיק רבי שמעון בן יוחאי שיקט דער אייבערשטער רפואה לכל בני ישראל כי מלך רופא נאמן ורחמן, מלך רופא נאמן ורחמן זו ראשי תיבות מרן. און רפאתיו איז גמטריא רבי שמעון בן יוחאי. שלום שלום לרחוק ולקרוב אמן השם ורפאתיו, יעדער איד וואס דארף געבענטשט ווערן מיט רפואות, אזוי זאגט דער פסיל הצדיק, אז די היינטיגע טאג, דער טאג וואס מען גייט אריין אין לג בעומר, ווערט נמשך א רפואה פאר כל ישראל, אזויפיל אידישע קינדערלעך ווארטן געהאלפן צו ווערן מיט רפואות, קליינע קינדערלעך ווארטן געהאלפן צו ווערן מיט רפואות, מאמעס ווארטן געהאלפן ווערן מיט רפואות. מ'האט געהערט אזויפיל בקשות, נישט נארמאל, נישט נארמאל, מיטגעהאלטן די בקשות, דער רבי האט דארטן מזכיר געווען מיט די מקומות, מ'קען ממש, מ'קען צעגיין, אידישע קינדערלעך ווארפן אזויפיל, כ'מיין ס'איז קיינמאל נישט געווען אזא זמן אזויפיל שפיטעלער זענען אזויפיל פול, יעצט קומט די הייליגע זמן, לאמיר עס אויסנוצן אידן, לאמיר מיט א שמחה. חלילה לאמיר נישט זיין מיט קיין נחם, נאר מיט א שמחה, אריינטאנצן און מתפלל זיין פארן הייליגן באשעפער אין די זכות פון די תנא אלקי רבי שמעון בן יוחאי זאל יעדער געבענטשט ווערן מיט בני חיי מזוני רויחי סייעתא דשמיא, לעכטיגע ערליכע וואוילע קינדערלעך, געזונטע קינדער, יעדער איינער מיט פרנסות וואס דארפן פרנסות, לאמיר זיך לערנען פון הייליגן תנא רבי עקיבא, סיי ווער ס'האט א כישלון ברוחניות, א כישלון בגשמיות, געב נישט אויף, די יצר הרע געווינט נאר ווען דו בלייבסט ליגן אויפן floor, הייב דיך, הייב דיך, הייב דיך! אזוי מען ווייטער גיין, ס'גייט נישט אויף צפון, גיי אויף דרום, ווי דו קענסט גיי און דין דעם הייליגן באשעפער אונז זאל מיר אלע געבענטשט ווערן מיט אלע גוטע ברכות און מיט די גאולה שלימה במהרה בימינו אמן, און א פרייליכן שבת.